I'm lucky that the merchant was honest. He gave me a ride to Giza and bought the rest of the coins off of me for a really fair price. Still, I'd better be careful with my money or... Oh, I'm sorry. Oh, don't worry about it, dear. Just be more careful. She looks familiar. Have I seen her before? No, I must be mistaken. The next buyer ought to be right here somewhere. Are you sure you want to do this? Yeah. Chester, don't think I have a choice. Excuse me, do you know where this address is? No, mademoiselle. And you should not be here all alone. It's dangerous. Do you understand? Well, thank you anyway. He looks familiar, too. And the way he stared at me, I'm getting a bit too paranoid. Ah, this must be it. The buyer's address is an empty alley? I think this is the place, but there's nothing here except an alley. Nix als diese Gasse. Dann werren mer mol do schauen. Was, en Käselaib? Ja gut, suchen mer uns en Käs zusammen. Was tun mer mit dem Käs? Dem Typen gegen den Kopf werfen? Don't you toss that cheese in here. Go get it, rats! So, jetzt brauchen mer einen Kanaldeckelhaken. Bestehend aus oam Teil. So, der Haken, wo is denn der? Und damit können wir den Kanaldeckel öffnen. I think they use a special tool to lift these. Ein spezielles Werkzeug, das haben wir schon. That was lighter than I expected. I hope there aren't more rats down there. Ja, unten im Kanal werd's wahrscheinlich Ratzen geben. So, die Buchstaben brauchen wir noch. It seems like there should be an address there. Probably the address I'm looking for. Ach so, wir müssen die Adresse da zusammensammeln. That's a lot of pipes. I wonder what their purpose is. So. Rue de l'Oeil. Street of the Eye? Creepy. Jetzt brauchen wir noch die Hausnummer. So, die Zahl 5 ist fertig. Jetzt brauchen wir noch die 4. Da fehlt uns noch ein Teil. Ist es da unten? Da ist. So, pass auf. Haben wir mal die Adresse. There we go. 45 Rue de l'Oeil. 45 Eye Street. Weird. It seems to be missing some of its components. I wouldn't be surprised if they're hidden around here somewhere. Ja, natürlich sind die da versteckt. So, wir brauchen da ein Küchenfeuerzeug und Heizungsteile. Wahrscheinlich ist unten noch einiges. So, das war das Feuerzeug. Now to increase the pressure a bit. Den Druck soll man erhöhen. That old heater is hooked up to all these pipes. Someone dismantled it, but I bet I could get it working. Vielleicht mit dem Ding. So, dann machen wir noch ein bissel Zunder. There we go. Sounds like it's working and the water's flowing. Although, where is it flowing to? Glühbirnen brauchen mer noch zwo. So, solche Röhre brauchen mer noch. Röhren. Okay. Glühbirne. I bet these lights go with the little circuit pipes. Und die Röhren. These almost look like circuits, but for water. Ein Schaltkreis für Wasser. It seems to be missing some of its components. Ja, kennen die do eini? Okay, these tubes kind of resemble pipes. Und die Glühbirne aa noch. Okay, this controls the flow of something, somewhere. Only one way to find out what. Time to push some buttons. Einfach Knöpfe drücken. Okay. Das war nix. Also noch mit dem da. Und das Wasser fließt dann in drei Richtungen. Da glaub ich, kann ich den nimmer betätigen, oder? Weil da schon Wasser is. Richtig. Gut. Dann nehmen wir mal den da. Ich befürchte, das geht nicht aus. Und jetzt haben wir schon verloren. Tja, das war's. Muss anders gehen, pass auf. Machen wir mal. Das haut uns nicht ganz hin. Jetzt, wenn ich da in der Mitte anfang. Ja, das check ich nicht ganz. Also nochmal in der Mitte. Und dann machen wir mal nicht auf ein Eck, sondern woanders. Es bleibt uns aber gar nichts anderes übrig. Jetzt mach ich mal da. Dann mach ich mal versetzt da herum. Und dann mach ich da herum. Und da herum. That sounded a bit like hydraulics. I bet I just activated something down in the sewer. Und es war scheinbar richtig. I was right. Looks like these controlled the hydraulic system. Hydrauliksystem. Da noch ein Rad und da oben. Let's get those pipes flowing again. You'll not get through here if I have anything to say about it. So, der Mafiosi lässt uns nicht vorbei. Vergehte mer gleich. Oh dear, one of the valves broke off. I guess that chased him off. Way to go, Autumn. So, und dafür brauchen mer wieder eine Rohrzange. Das is do a Teil noch. Das wird wahrscheinlich wieder um sei. Oder? Ja. Gut. Stellen mer mal den heißen Dampf ab. Great. Now I can pass through to the other side. Jetzt komm ich vorbei, aber erst einmal müssen mer Phiolen. Phiolenständer. Und Uhrenteile. So, haben mer do alles? Das Teil noch. Die Beine waren das, jetzt fehlt noch, ja, der Deckel oder so, oder? Okay, this is just too spooky. Na ja, es geht ja noch. Alchemists need somewhere to place vials and such. I bet they go there. Ach so, do kennen dann die Phiolen her. The auction list said nesting dolls, but I didn't quite picture them like this. Uhrenteile, wo kennen die hie? Do hinten, ha? What a strange-looking clock. I wonder if I can get it started. So, natürlich kennen mer das. Death tolling the bell. Well, at least I got another piece of the journal. So, weiteres Teil des Tagebuchs. According to this, the Syndicate traces its roots all the way back to the first Sumerian civilization. That can't be true, can it? That's like over 8,000 years. No way. So, pass auf. Jetzt kennen mer das Ding noch schon mal herstellen, oder? Ja. Excellent. This will give me a way to handle things without having to actually handle them too much. Figurenteile. Do is eine. Und do seh ich jetzt nix, weil do wahrscheinlich nix is. Und so Phiole brauchen mer noch. Do is. Die kennen mer mal do einsetzen. Okay, this set looks like it's ready to use. Das kann benutzt werden. Wir brauchen jetzt a langes Streichholz und en Blasebalg. Ach, do noch mehrer. Edelsteine. This was bought at the auction. Looks like some gems are missing. And like some kind of fire needs to get started. Ja, ich würd sagen, do müssen mer nochmal zurück. Streichholz, Edelstein. Do brauchen mer aa noch Teile. Okay, die hammer schun mal eingesetzt. Streichholz. Great. You know, I really should start carrying a lighter around. Genau. Un jetzt brauchen mer noch, also den Blasebalg müssen mer noch vervollständigen. Un die Figur. Do fehlt aa noch e Teil. Zwo Teile fehlen noch. Do müssen mer nochmal genauer schauen. Die müssen do irgendwo rumliegen. Seht das? O Teil. Un so e Teil fehlt noch von der Figur. So, do is des. This should keep the fire burning nice and hot. Un jetzt dann des Feuer entzünden. Do is des anner Teil. Okay, these are just creepy. Un die kenne mer wahrscheinlich do hin tun. I got a piece of the journal, but I'm going to have some trouble sleeping tonight. Un dafür gibt's wieder Seiten. Noch ene. Do is. Wow, the Syndicate is a matriarchy and has always been led by women. That's rather impressive, even if they are bad guys, or girls. Okay, jetzt müssen mer noch des Ding entzünden. Besser gesagt, besser entfachen. I bet Gramps hid a journal page in this. Now I just need to figure out how to get it working properly. But those gems have something to do with it. Was is des domit? Gelb. Brauchen wir Orange. Also Orange mischen mer ja aus Gelb und aus Rot. Weil des sin die drei Grundfarben. Jetzt brauchen mer Grün. Grün mischen mer aus Gelb und aus Blau. Und Violett mischen mer aus Rot, also aus Blau und Rot, oder andersrum. Aha, I was right. Another journal page. There we go. One batch of awesome potions all whipped up. But I'm definitely not going to be the one to try them. Genau, stattdessen suchen mer nämlich die Seiten. Wieder zwo Teile. Gramps wrote that he was initially drawn into the Syndicate because he fell for a beautiful woman who talked him into joining. He must have really loved this woman once. You know, these journal pages would be easier to read if they came already put together. Ja, und deswegen tun mir des jetzt zusammenfügen. Des passt net ganz, des passt aa net. Des passt vielleicht do her. Des Ding, ja, ich weiß net. Nemme mer mal des do. Des Ding, ich weiß net, des passt vielleicht. Des do hie? Ja, hilft uns aa noch nix. Des kommt do oben hie. Pass auf, des wird wahrscheinlich do herkommen. Des do ins Eck hinti. Des do, woaß net. Ja, des is jetzt schun e bissel komplizierter. Awwer kriegen mer schun hin, pass uff. Des vielleicht jetzt. Na? Des do her? Un des schaut schun widder noch em Tempel aus. Where to next? Looks like it's off to Sri Lanka? Wow. Ja, weiter geht's mit der Reise, und zwar von Paris nach Sri Lanka.